Batak bilang satu tambah satu bukan dua tapi satu. Maksudnya itu, ke mana pun kalian melangkah, harus satu tujuan, tidak boleh tujuan yang lain. Ingatlah dengan kami yang sudah lama menjalaninya. Ianggo hanami na i Batam on, ia tontu songon i nasiam, tulang garingging. Malas uhurnami, mane sadari on. Ia, hansit tong do, panogolanta do tong haganupan, sada do hita garingging. Jadi bere nami ma nasiam. Tarima kasih ma parlobei, tarima kasih hubani saninangku garingging, boru panogolanta ni luar biasa garingging. Sai panjang umur, sehat-sehat hita haganupan. Jadi hubani nasiam, keluarga Sinaga. Songon i ma gabe keluarga Pardede. Malas uhur sadari on, tupa horjanta dipasupasu Tuhan, keluarga Sinaga, songon i gabe keluarga Pardede. Hatanami hubani pengantin, hubani tulang garingging, adong do jo tulangmu garingging. Anggo adong ulaon nasiam, ada ini garingging banyak di sini sama boru. Kalau ada 120 KK katanya ku dengar tadi. Jadi on do hatanami, hubani tulang garingging. Songon hata ni umpasa ma hatahononnami, sapuran siguragura parsaran ihan. Sai saut ma na pinarsinta, sai tongtong ma iramoti Tuhan. Ai ma tongon. Sai pintapinta ma sori mandapot, songon na pinarsinta na nasiam na dua age keluarga, sai songon i ma mandapot. Boras sabursaburan ma las pinggan pasu. Horas ma hita haganupan tarlobi panogolannami na dua, sai Tuhan Debata na mamasumasu. Ai ma tongon. Ai ma hatanami. Iya. Tika. Tika ya. Kenal tulang, masih kenal tulang. Ini hikmat banget. Tulang sampai terbang dari Tangerang ya, sama tulang ini. Karena kami merasa bangga punya panagolan, punya bere. Sampai tulang ini maksa-maksa, "Ih, ayo bang, ayo bang, kita harus pulang." Oke, siap, terbang. Ternyata terbang kemarin sampai kami itu dilempar ke Pekanbaru sama pesawat. Karena cuaca di Batam mendadak jelek. Kami dilempar ke Pekanbaru, 2 jam di Pekanbaru, baru diterbangkan lagi ke Batam 45 menit. Ya, puji syukur Tuhan masih mendampingi kita. Saya begini aja, Pika, pesan tulang sama kau. Karena komunikasi kita baik selama ini. Kau sering main ke rumah, iya toh? Kau main ke rumah, tulang senang. Walaupun tulang ini hanya dari opung kita di atas. Karena kau ini aku dengar, pasanganmu dengan Hela ini, ya, bere ini, Pak Nathan. Pardede, Pardede lah ya. Pak Nathan. Dia itu, saya dengar nih, saya nggak tahu persis, saya belum pernah berkomunikasi. Pardede ini pelaut, ya toh? Nah, jadi kalau namanya pelaut, kau di rumah, ibu rumah tangga toh? Nah, kalian akan berjauhan, begitu itu pastilah. Berjiwa besar. Jangan aneh-aneh. Ya, kau berpasrah diri, kuat ya. Jangan aneh-aneh pikiranmu, jangan. Nggak baik. Ya toh? Kalau pikiranmu aneh-aneh, ya nggak aman. Nah, jadi kau udah terima si Pardede jadi pasangan hidupmu, terima. Ya dong, itu keputusanmu kok. Ya, biar ya. Nah, jadi begitu juga sama bere si Pardede, cintailah dia. Seperti sekarang udah diikat banget pakai ulos tuh. Ya, disatukan namanya. Jadi pesan tulang yang terakhir nih. Kalau kau punya masalah di pekerjaan, Tika kan masih bekerja setahu tulang di Karawaci, Tangerang. Kalau kau punya pekerjaan di pekerjaan loh, ini janji. Kalau kau punya pekerjaan bermasalah, kau datang ke rumah. Itomu mudah-mudahan turun tangan mendampingi kau. Tahu kan, itomu ada lawyer. Itu juga saya pesan sama Pardede. Kalau kau punya masalah di pekerjaan, ya, datang ke rumah. Oke? Udah digesek-gesek, ada Natal orang katanya di belakang. Jadi hanya itu doang kok, pesan saya begitu nanti. Ingat. Oke? Nggak usah teriak-teriak lah. Saya hanya curhat ini sama bere saya. Ya, nggak usah teriak-teriak. Saya paham. Ya, waktunya memang dibatasi, saya paham kok itu. Ya, saya di Jakarta juga begini. Kalau lewat dicas, nggak usah marah-marah. Ya, jadi itu aja pesan saya. Oke, terima kasih. Mudah-mudahan kau ingat bahwa tulang berkomunikasilah dengan baik sama tulang. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Songon i hantu. Nah, ada songon tulang i, songon i hantu. Mauliate ma di Tuhan tadok di bagasan sadari on, siala dilean do di hita hahipason, boi denggan mardalan ulaon pamasumasuon ni borunami dohot helanami. Dison hami mandokkon tu helanami si Pardede, hami tolu hami na marpariban simatuamu damang da. Asa tu joloan on, asa lam denggan komunikasinta na berkeluarga damang da. Jadi sidohononnami, dos ma rohamuna marumah tangga damang da. Peop hamu ma hata ni Tuhan na pinasahat ni naposona i nangkiningan, ingkon pararaton ni Tuhan do hamu sahat tu ujung ni ngoluna damang da. Marsihaholongan ma hamu songon holong ni Tuhanta tu hita. Jala sai hatop ma hamu dililiti ni andormu, tubuan anak ma hamu tubuan boru damang da. Burju hamu marsimatua dohot marnatoras. Unang mardingkan, sarupa tu orang tua bawa, tu orang tua boru. Jangan berpihak-pihak, ya nang ya. Jadi songon i ma hatangki, mauliate ma. Jadi, das ma hubani saninanami Sidauruk na adong di Batam on. Sahat ma hita. Alani mangiring waktu hita. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Otik dohononnami di hamu pamoru ni boru ni borunami, raja i Raja Pardede. Jumolo do hami marsantabi, molo tung hatanami marsampursari. Na marbingkas do nidok natuatua, uli ma antong Tao Toba, ditatap sian Dolok Simarjarunjung. Toho do hami na uju i Sidauruk ni Santoba, alai nuaeng adatnami nunga tung Simalungun. Mauliate ma. Jadi hubani nasiam botonami, pangosenami. Tarpuji ma Tuhan. Malas uhurta na dohot manjalo pasupasu panogolanami sitika. Sai andohar ma tong on, rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga sibolas ni roha di hita na berkeluarga, terlebih bani nasiam Pardede Sinaga. Jala rumah tangga yang takut akan Tuhan, ya, ya nang ya. Songon hata ni natuatua mangkatahon, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang sarimatua ma ibotongku dohot laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ai ma tutu. Buat tika. Selamat berbahagia. Ya, ya nang ya. Aku nggak mau nangis lagi. Tulang nggak mau nangis. Dulu kalau lihat kamu aku nangis. Sekarang tulang nggak mau nangis lagi. Ya. Kuncinya dalam berumah tangga, inang, kasih. Harus kasih. Dan harapan tulang juga, kalian harus saling mengasihi. Bukan kayak yang di sekolah sama berkeluarga, ada bedanya. Kalau kamu kuliah, belum tamat, belum lulus, belum ada ijazahmu. Sekarang kamu berumah tangga, sertifikat dulu. Ada sudah, ada dulu tadi surat nikah baru bisa berumah tangga. Intinya itu tuh apa? Intinya itu apa? Rumah tangga itu nggak ada yang tamat, tetap belajar. Oke? Oke. Nah, badanmu ma na so ra sirang, tondimu ma tong marsigomgom. Emma tutu. Asa tangkas do be iboto berekkon. Doa tulang, jalan-jalan di Pulau Bali, jangan lupa singgah di Pasuruan. Anak pertama laki-laki, anak ketiga kedua, ya, kita serahkan sajalah sama Tuhan. Emma tutu. Sahat ni so asa tolu, sahat tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu, tongtong ma leleng mangolu Tuhan. Emma tutu. Jadi songon i ma hatanami, tarima kasih ma. Ala sian Simalungun do hami na ro on. Paima nasiam lobi tulang, tongkin paima ijalo nasiam. Makasih ma hubani tulangnami ganupan, hatoru das tu atas, hanatas das tu toru. Pori songon dia pe holi panalamnami hubani nasiam, malas ma uhur nasiam. Hata ni na matua, lang suda pulung age pe lang palia, lang suda tuhum age sibaenon so sadia tulang. Malas ma uhur nasiam, tarima kasih. Iya, makilah.